In pozdravljeni, to je prvi video Minecraft Slovenija. Danes igramo. Danes bomo naučili, kako igrati survival. Najboljši primer. Najprej posekamo drevo. Čakamo. Samo ne smete. Čakaj. Tole še lahko posekate. Tega zgornjega pa ne, ker lahko iz tega seveda dobimo jabolka. Tulele imamo temno dreveso, ampak jaz rabim klasiko. 2 drevesa najmanj posekate. Takoj počakajte, bom takoj nazaj. In smo že nazaj. Bomo skočiti nekaj prejti. Zdaj predelajte v quick wood planks. Zdaj, kar imate. Prvi crafting table. In ga postavite. Craftate stikije. Pa naredite skirco. Sword, pa še en, pa pickaxe. To je vse, kar rabite. Glejte. Rockstar, žal mi nisi dal mleka. Nisi mi ga prinesel v Mercator. Zato to dobiš! Rockstar. Oprosti mi. Rockstar, žal mi je, v mesnico greš. Rockstar je šel. Papa, Rockstar. Kura, alo. Alo. Greš ti to do nebesa. Tijo, kura. Večno si mi služila. Teta mi htači. A zdaj mi bo še bolj kot prehrana. In zdajle idemo na kurin pogreb. Tulele bom bil eno kuro v bistvu. Čakajte. Bežite, evo, tulele pogreb. Danes smo se tukaj v bistvu nekaj. Bom ga tle. Danes smo se zbrali tukaj, da posvečemo našo ljubo, dobro kuro in mislim, da si si našla mir. Izvoli, hvala za večno služenje. Počivaj v miru. What the fuck, okej. To je bilo malo hippie. Rockstar! Marš mi da mleko ali pa te ujem. Brš. Sad se ne gledam. Rockstar. Rockstar. Prosti Rockstar. Rockstar. What the fuck? Ta je blok v višini. Ovca.
Uite. Mini Rockstar. Păi mi, che Rockstar? Che to jače? Che? Te mene stavno uči. Naravnost. Ok. Aleluja. Rockstar mini. Čestitke za zelo veliko subscriberjev. Dio. Aleluja. Noč mi nisi dropo, še mleka mi nisi prinesel. Fuck off. Glejte. Pejte si pogledat Rockstarjev kanal. Oziroma Kravico. Ki je zelo dober channel. Takoj. Tamle je. Tamle je. Tamle je. Izdajalka. Zdaj boš pa dobila, kar si si želela. Že ves let. Z gobico te bom preti umašal. Aleluja. Aleluja. In on... What the fuck? What the fucking shit? Še ena ovca. Ovci, pa. Aleluja. Profesionalni preživetnik. Profesionalni. Cel update sfukal. Včasih si lahko, parkrat, ko je še takle ležala ovca, si lahko takle jo tolku, pa za dobo 2 ovni. Cel update sfukal, tlele. Aleluja. Aleluja. Pš, mš, me, zakaj? Moja mamica si ubil. What the fuck? Zdaj pa si naredimo posteljico. Jej! Why? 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 Hello? Hello? Kaj vidiš? Hi. Dajmo. Nice. Danes smo se zbrali, da spet pokupimo našo ljubav. Kura. Tukaj je pa njen pogreb. Počivaj v miru. Lepo krsto ti bomo naredili. Malo takole, tako. Pa volno. Pizdu. Ne, kurva, veš nazaj, veš nazaj. Ne. Ne. Kje se posla? Oh, ne. Mami, posteljica. Zombie villager. Creeper. Why? Fuck. Fucking shit. Shit. Yes, posla.
Good night. Laka noć. The fuck? No, vrgli me iz igre. To bude za današnje video. Hvala za ogled. I adios.